Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj omówimy sobie kilka zestawów do konserwacji łańcucha, ale żeby tutaj przejść sobie do przodu, musimy zapoznać się z pilnikami, jakie pilniki występują do jakich łańcuchów. Więc musimy sobie tutaj spojrzeć w tabelę. A więc tak, do łańcucha 1/4 mamy pilnik okrągły 4 mm, do łańcucha 3/8 cala Pico 4 mm, do łańcucha 325 4,8 mm, do łańcucha 3/8 cala 5,2 mm, takiego grubszego łańcucha 404 z oznaczeniem 5,5 mm, także tak widać, nie do każdego łańcucha pasują wszystkie pilniki. Ja pozwoliłem sobie tutaj wcześniej przygotować do przykładowych takich łańcuchów pilniki, żeby pokazać Wam, jak wyglądają te pilniki. A więc pilnik 4 mm do łańcucha 3/8 cala Pico, do łańcucha 325 pilnik 4,8 mm, do łańcucha 3/8 cala takiego grubszego pilnik 5,2 mm. Oczywiście tutaj jeszcze mamy pilnik płaski. Ten pilnik płaski służy nam do obniżania ogranicznika głębokości. Ogranicznik głębokości służy nam do tego, żeby po prostu wyznaczało nam, jak grubo tutaj ma zbierać materiału ten łańcuch, i służy nam do wyznaczania, jak głęboko mamy obniżyć ten ogranicznik, taki przyrząd. Tutaj akurat mamy do łańcuchów 1/4 cala, 3/8 cala Pico, 325, 3/8 cala Pico. Taki tutaj przymiar. Go zakładamy sobie na łańcuch. Tak jak teraz. I jeżeli mamy tutaj ten ogranicznik, który znajduje się z przodu, ja może sobie pomogę tutaj, żeby Wam pokazać tym pilnikiem. Kurczę, spadło nam. Poprawimy sobie. Ogranicznik głębokości to jest ta przednia część łańcucha i musi być tutaj w tym przypadku obniżony o 0,65 mm. I jeżeli będzie nam tutaj wystawał ten ogranicznik, to musimy sobie go zeszlifować tym płaskim pilnikiem. Czyli przykładamy sobie ten płaski pilnik i szlifujemy go, ten ogranicznik, tak żeby nie wystawał nam ponad tą blaszkę. Tutaj oczywiście jest wszystko ok, bo jest nowy łańcuch. Mamy również taki tutaj przyrząd od razu z kątem. Jaki kąt ma być ostrzenia tego łańcucha? Tu jest 30 stopni. Bierzemy sobie ten pilnik od razu z tym przymiarem, zakładamy na prowadnicę, zgrywamy sobie tą linię prostą z prowadnicą, tak teraz. Gdzie jest ten tutaj ząb? I do przodu przesuwamy sobie, ostrząc ten łańcuch. Następny taki mamy tutaj zestaw. Od razu tutaj jest pilnik płaski, przymiar do mierzenia ogranicznika, pilnik okrągły z tym przymiarem, w jakim kątem ostrzyć. Następny przyrząd. To mamy tutaj takie oznaczenie FG4 do łańcucha 3/8 cala Pico. Taka fajna kostka. Zakładajemy na prowadnicę. Tutaj jest kąt od razu 30 stopni. Również blaszka do mierzenia ogranicznika. Jeżeli ten ogranicznik wystawię tak ponad tą blaszkę, szlifujemy pilnikiem płaskim. Pilnik płaski musimy sobie dokupić. W środku tutaj jest w zestawie płyta DVD, także tutaj wszystko jest fajnie pokazane, jak korzystamy z tego przyrządu. Wygląda on tak. Następne urządzenie to jest takie 2 w 1. Od razu nam tutaj ostrzy łańcuch i szlifuje ogranicznik. Tutaj sobie go weźmiemy i pokażemy, jak to by wyglądało. Więc przykładamy tutaj do łańcucha i przyciągamy do przodu i ten przymiar od razu nam będzie obniżał ogranicznik odpowiednio i ostrzy łańcuch. Tutaj oczywiście to wszystko jest wymienne. Jeżeli te pilniki się nam już wyeksploatują, możemy sobie je wymienić. Że tutaj fajnie wszystko jest zrobione. 2 przykładowe rączki. Plastikowa. Tutaj jest taka ciekawostka. W środku znajduje się kluczyk do odkręcania bocznej osłony łańcucha. Rączka drewniana. No i taki przyrząd, który tutaj wcześniej pozwoliłem sobie zamontować. Jest to FG1. Od razu do ostrzenia takiego już lepszego łańcucha. Możemy sobie tutaj kąty ustalać, wysokości za pomocą różnych nakrętek. Tutaj mamy również do osadzania dobrego tutaj na prowadnicy tymi nakrętkami.
No jeżeli tutaj wszystko ładnie sobie ustawimy, to wtedy już przykładamy sobie do tego łańcucha. No i wiadomo, że do przodu przeciągamy po tym ostrzu. No i będzie nam ostrzyło. Oczywiście jak wracamy, to nie przyciągamy po tym pilnikiem po łańcuchu. W jedną stronę, tylko zawsze w tą stronę. Że całość wygląda tak. Bardzo fajne też urządzenie. Dotarliśmy do końca. Dziękuję wszystkim za uwagę. Pozdrawiam wszystkich. Hej.